Bâdâ orèng KBD sè dhâddhi duta besar Tunisia, kan? Sèra? Zuhairi Misrawi, ghi. Ah, ghi. Ghellâ' entar ka compo', èsambut bân ghulâ polana la dubes. Padahal beliau kèng ajhâng-onjhângnga ka ghulâ, ka KPD. Kèng polana dubes bi' ghulâ, ya anu, èsambut ghellâ' è compo'. Ghulâ sè takerjhât carètana beliau. Embu' ghulâ nè tokang juwâl rojhâk. Bapa' ghulâ nèka biyasa. Nèka padâ buta huruf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, sadatina Alawiyyin, para habaib, akhussu bidzikri wa ta'zim Al-Habib Abdul Qadir Faqih bin Syekh bin Alwi. Ajunan sè molja Al-Habib Mustafa bin Husain. Ajunan sè molja Al-Habib Aqil Al-Khirrit. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sadhâjâ para ulama, para masyayikh, kong-langkong Kiai Haji Baihaqi mènangka pangasuh Musholla Al-Haqqi. Ajunan sè molja Kiai Fathur Rahman, Kiai Muhammad Ishaq, tor sadhâjâ ustad, sadhâjâ kiai sè laèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Yang terhormat Kepala Dhisa sè hadir è dhâlem malem arè samangkèn beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughânan sè abdhina amolja'aghi para wali santrè, simpatisan, santrè aktif, alumni rahimakumullah. Abdhina ta' mènabi partama-tama, kedua-kedua, polana bâdâ jadwal kedua. Sejarah itu sampai kapan pun pasti akan terulang. Èolangana polè. Sejarah kehidupan ka'ènto sampè' bilâ saos èpoter polè bân Allah. Sehingga para rabu dalam Al-Qur'an, kisah-kisah itu sama halnya sareng èssèna tauhid è dhâlem Al-Qur'an. Tauhid ka'dinto èssèna sapartello', kisah-kisah dalam Al-Qur'an èssèna padâ sapartello'. Kenapa kisah itu diceritakan? Kenapa cerita-cerita masa lalu itu diceritakan? Pon, Bu, sella'. Toju'â cangkolang. Èngghi mon nganèka, enten nyaman, pon. Nèka makè berka'an nyaman nèka. Kenapa kisah itu diceritakan, kisah masa lalu diceritakan? Karena itu pasti akan terulang kembali. Walaupun, saya ulang, walaupun dhâng-kadhâng para rabu tidak sama persis, tapè rassana persis. Kaulâ mator rassana persis sanèka. Antara orèng soghi bân orèng mèskèn, kabhunga'anna nèka rassana padâ. Walaupun bentuknya berbeda. Haji Rifai panèka, orèng andi', nèka mon abângon compo' sampè' ngabi' samiliyar satengnga, bhunga. Kèng orèng ka'dinto para rabu, abângon compo', rèng ta' andi', abângon compo' ghân ngabi' 100 juta. Padâ bhungana bân Haji Rifai, samiliyar satengnga. Paham? Romana ta' padâ, bentu'na ta' padâ, abi'na ta' padâ, kèng bhungana padâ. Haji Rifai ka'dinto aghâdhuwân otang 2 miliyar, sossa. Orèng ka'dinto aghâdhuwân 50 juta otang, sossa. Sossana padâ bân 2 miliyar. Jelas? Sejarah begitu. Sèra sè bisa menyamai dâ' ka musibana Ghustè Kanjeng Nabi? Ya, ndak bisa, ndak ada. Ndak ada. Kèng mon rassana dâpa'an, padâ. Ghulâ ghi' ta' toman mangghi kèyaè otabâ habaib mangkèn èbâtek dâri bâto sampè' berdarah-darah. Bhunten, tadâ' ghi. Mon ta' kèng cè' sarana, ompama makèng bâdâ kadholiman luar biasa, buru. Mon nèka, ghi' sobung. Ghulâ ghi' ta' toman mangghi bâdâ orèng apidato, è bâbâ nèka sala kopèngnga ètotop, pas ghi' kalambhina otabâ sarongnga èpakattas. Padâ bân Nabbhi Nuh. Ghi' ta' mangghi. Tapè mon rassana bân cengkalla sè è bâbâ, bânnya' sè padâ. Ampon. Jadi, padâ bân nèka, mon. Sehingga para rabu, è dâlem Al-Qur'an ka'dinto jelas Allah. Nèng è dâlem Al-Qur'an ka'dinto jelas Allah menceritakan. Menceritakan cerita-cerita masa lalu dâ' ka Nabi Muhammad. "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Shadaqallahul 'adzim. Masing-masing cerita-cerita nabi-nabi sebelum lu itu, Muhammad, aku ceritakan kepadamu semata-mata untuk mengokohkan hatimu. Maka Nabi Muhammad pada suatu ketika andi' musibah berat, dicemooh, dicaci, dibully oleh kaum Quraisy, kuffar Quraisy. Ka'dinto para rabu Nabi Muhammad pas adhâbu, "Rahimallahu Musa." Sungguh Allah telah memberi rahmat kepada Musa, di mana pada waktu itu Musa dicaci maki, disakiti lebih daripada saya, tapi Musa sabar. Padahal Nabi Musa ini terkenal keras, loh. Paghi' Nabi Muhammad adhâbu, "Sabbhâr." Dhâddhi keras bân sabbhâr nèka pajhât èkabhuto. Sayyidina Umar adhâbu, ètanya'aghi, "Ajunan è bâktona masana Rasulullah ma' kerras nèka, arapa?" "Jhâ' rèng Rasulullah lemmes, dhâddhi engko' kodhu kerras." Ghi' masa Sayyidina Abu Bakar, "Abu Bakar dâ' iyâ kèya, lemmes, engko' kodhu kerras." Lho, samangkèn, iyâ ta' nèng ras-kerras jhâ'. Dhâddhi engko' kodhu sabbhâr, kodhu kerras, kodhu sabbhâr, kodhu kerras, kodhu dâ' iyâ. Lah, Al-Qur'an kan begitu kan. Tugas Nabi Muhammad itu apa? Basyira. Bânnè mana basyira malolo, tapi nadhira. Basyira memberi kabar baik, nadhira memberi peringatan. Satu saat orèng rè pabhunga, satu saat ghighiri. Ghighiri malolo, buru. "Walau kunta fadhdhan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Bâ'na jârèya jhâ' sakèng Muhammad kerras rassana ghâllu, maka kaom jârèya bhâkal molè. Kèng mon bè'-lembè' ghâllu, ètèdhâ bân kaom. Mangkana, kaulâ bân sampèyan nè dhâddhi tokoh ka'dinto malarat para rabu ngadhebbhi rèng sè nya'-bânnya'an panèka. Mon Nabi Muhammad kan sadhunnya. Mon para kèyaè nèka palèng sakacamatan, sakabupaten, sè adhep nèng nèka. Jhâ' rèng andi' santrè tello' bâlâ pelengngen, sèra'an, binèna, ana'na duwâ'. Pelengngen nèka. Terutama sè wa'-towa'an nèka. Binèna maksudda. Huh, berrâ', berrâ'. Mon pas andi' wali santri para rabu, andi' santrè 500. 500 saos. Ta' osa nya'-bânnya', 500 saos. Ghânèka mosona berarti 1.500. Mbah, ma' sanèka, ghi. Santrèna 500, eppa'na 500, embu'na 500. 1.500. Jhâ' kaangghuy mapadâ sèttong, sèttong panèka. Mapadâ sèttong pamèkkèran. Nèka malarat. Enga' panèka, nè. Acora' nondhu' kabbhi. Padahal wa qulubuhum syatta. Atèna nèka cèr-kalacèr. Sampèyan makè la thang-nyerrothang neng sanèka, kènè belum tanto wah iyâ kabbhi. Wah, palèng wah ngoca', "Bit-mabit kèyaè nomer tao." Ghus tao, ko' onèng ghulâ bân sampèyan. Ta' kèra onèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka oleh karena itu, pemimpin itu berat. Karena memimpin itu berarti harus sanggup melayani. Sayyidul qaum khadimuhum. Jadi pemimpin satu kaum itu berarti pelayan mereka. Ghun bahasana dhâddhi kalèbun. Kalèbun, Pak Lora kalèbun. Iyâ. Ongghuna ro-soron masyarakat. Masyarakat tabra'an ètelpon, "Ya, Pak Kalèbun, bârâmma, Bun?" Berangkat polè. Ghi' ta' dâpa' ka sè tabra'an, la ètelpon polè, "Ya, Pak Bun, bâdâ ambulan, Pak Bun." Adhu, dâmma rè kèna. Kadhâng tèdung man-nyamana sarèn bân Bu' Kalèbun. Ètelpon, "Ya, Pak Bun, rèng matè, Pak Bun." Iyâ, jhâ' rèng matè. Nelpon Pak Kalèbun. Prèya kemmè sè ta' ètelpon. Betul? Ka'dinto para rabu. Jadi, pemimpin itu berarti khadim, pelayan. Pelayan. Jadi, berrâ' kan itu. Nah, anapa ghulâ ma' mator sè ka'dinto para rabu? Ghulâ mator ka panjhennengngan bahwa sejarah itu terulang kembali. Contoh, habaib nèka ulama. Kèyaè nèka ulama. Ngghi, ulama. Ka'dinto para rabu berarti resikona warasatul anbiya. Resiko nèka bânnè ngabâ bhunga. Al ulama warasatul anbiya. Oh, bhunga lu ghâllu. Resiko rèya. Dari sebuah jabatan itu pasti resiko. Nabi Muhammad nèka lambâ' ta' patè bâdâ mosona nalèkana saleh. Tapè nalèkana musleh, moso malolo. Nabi Muhammad nèka lambâ' sabellum omor 40, sèra sè ta' senneng ka Nabi Muhammad? Ayo. Jujur. Sampai berani mendamaikan kaum-kaum sè rebbhu'ân nyabâ Hajar Aswad. Jujur. Soghi. Ngurus ghâmè soghi, Pak. Menjadi entrepreneur muda sukses. Akabin sareng Sayyidatina Khadijah, mas kabinna 20 onta. Soghi, bu, ghâghâ Nabi Muhammad nè. Sala ghântheng wâ ghi' soghi. Jadi, apa ya, buah bibir yang baguslah Nabi Muhammad pada waktu itu. Omor 40, diangkat menjadi nabi, sala ka'dinto pas soro rang-terrangan, "Fasda' bima tu'mar," soro rang-terrangan para rabu, adâ' pas. Moso malolo, Bang. Majhâdi'in amoso. Sè lambâ' ghuru para rabu kanca-kanca amoso. Sè lambâ' ka'issa pernah mojhi Nabi Muhammad amoso. Dhâddhi resiko lakar mateppa' orèng panèka. Sè saè dâ' remma, jhâ' mateppa' bhâghus dhibi' nyaman, la kadhibi'i. La kadhibi'i. Tapè ca'èpon dalil para rabu. Kadhi ponapa? "Al-muta'addi afdalu minal qasir." Ibadah yang manfaatnya itu dapat dirasakan oleh orang lain, itu masih lebih utama daripada ibadah yang manfaatnya hanya dirasakan oleh kita sendiri. Dhâ-pendhâ kènto. Nah, dhâ-pendhâ ka'dinto bâdâ orèng ka'dinto. Khoso' orèng. Kor la bâdâ rèng maca Qur'an, nangès, Pak. Nangès, Pak. Abhâjâng dâlâ ghughugghâ. "Idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Èsebbhut asmana Allah langsung, "Allah!" Nangès polè. Amarhabanan ghun ta' robbhu. Kèng bâdâ rèng matè ta' tao entar. Yonjhâng orèng bâdâ è dâlem la ta' toman entar. Bhâghus, bhâghus, kèng korang. Paham? Tapè mènabi ibadah, sè ibadah ka'dinto para rabu manfaatnya dirasakan oleh banyak orang, itu masih lebih utama ketimbang ibadah sè ghi' buru cè' khoso'na jârèya. Toju', Tad. Para ustad ghi' apidato. Ora saingan bân engko' rè. Ya, dina. Mellè bakso bi' ko' bân marèna. Adhu, toju', toju'. Tako' ghi' ka ko' kan. Biyasa ndâ' na'-kana' kènè' tako' biyasa. Ampon, bârâkaghin. Sadhâka, èngghi, Pak, èngghi? Sadhâka. Ka'dinto ghânjhârânna, ghâlânon, ghâlânon. Sadhâka, ghânjhârânna lebbi bhâghus katèmbhâng ibâdâ sè pèra' ghun kaangghuy abâ' dhibi'. Tapè bâdâ polè sè tènggiyân bân sadhâka. Napa? Maènjhâm pèssè ka orèng. Iyâ, tapè kèr-pèkkèr ghi, iyâ, majâr bânnya' orèng rèya. Polana mangkèn bânnya' ghun orèng panèka ghun tao aotang. Siyah, mon ghi' aotang, dhu malem, èko. Sabulân aghi', èko. Para' sataon ta' majâr. Bâdâ? Wah, bânnya'. Pengumuman. Bâdâ orèng jhâ-bhendhâ noro' perrang è jhâlân Allah. Matè, Pak. Das. Odi' polè. Arèya teppa' ka sè antik rèya. Odi' polè. Pas noro' perrang polè. Matè polè, Pak. Odi' polè, Pak. Noro' perrang polè. Matè polè, Pak. Tapè san la matè ghânèka ternyata otangnga ghi' bâdâ, ghi' ta' lonas. Ternyata andi' otang, bân ta' majâr. Ghânèka ta' èsapora dhusana makè la matè tello kalè neng peperangan. Coba, sangko' tadâ' hadis aja bâdâ. Ngètèk la. Ngètèk. Ngètèk, ngètèk. Pas ngoca', "Kan bâdâ ana', ya?" Iyâ, mon majâr. Jhâreng dhâng-kadhâng orèng ka'dinto para rabu sabhilâ matè, palèng namong habaib otabâ kèyaè adhâbu è attas kobhurân. Almarhum ta' andi' otang mangkèn, Pak. Iyâ. Lekkas mon ghun nga' nèka nè. Almarhum ta' andi' otang mangkèn, mon. Otangnga langsung dioperalih ka pottrana. Dhâddhi panjhennengngan sè maotang pèssè ka almarhum, nagi ka pottrana sè nyama Pendi. Saporana Pendi, kèng ghulâ ngalto' colo'. Ana'na sè anyama Pendi. Yâ entarè Pendi bân sè maotang. Bâ'na ana'na almarhum, Cong? Èngghi, èngghi. Napa, Pan? Iyâ. Apa, Man? Almarhum pernah andi' otang ka engko'. Saponapa, Man? Tos 50 èbu, Man. Juta. Saponapa, Man? Tos 50 juta. Boh, mangkèn ghâllu, Man. Kaulâ tarètan bânnya'. Terros, Pak. Sallè karembhâk satarètan, pas ngoca', "Iyâ, Pak, na majâr jârèya." Arapa? Kan sè apolong bân eppa' kan bâ'na. Bhender. Mangkana sampèyan jhâ' bur-lebur aotang mon kèran ta' andi' cagherrân, betul? Sabellun sampèyan matè, carana kodhu awasiat. Dhâddhi mon tèdung ghâru ngala' kertas sampèyan. Lah jârèya jhâ' rèng paè la ghâghellâ'. Berarti ta' tomondhuk rèya. Awasiat sampèyan. Orèng nèka sapora dhusana mon sabellun matèna bâdâ wasiat. Iyâ. Ko' andi' otang ka si anu dâ' iyâ, andi' otang ka si anu dâ' iyâ. Tolès. Engko' andi' binè polè è dhisa. Ngara bi' pottrana ngara, "Obbhâr, obbhâr, jhi, obbhâr. Ta' katomanè, jhâ' bâjâr eppa', jhi, ta' katomanè." Karena ada peralihan gitu loh. Jadi, ketika ka'dinto para rabu, marè sè ka'dinto la ètolès, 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 berarti secara tidak langsung sudah mengalihkan hutang itu kepada anak, karena dia punya warisan. Jelas kan? Karena ghulâ matora ka sampèyan, wahai dhât-ngodâdhân, adâ' carètana eppa' bân embu' panèka aotang demi pribadi-pribadi, tapè untuk ana'. Makabin ana', masakola ana', mabhunga ana'. Tadâ' embu' nèka mon sè wa-towa ghi' terro glowing, dâ' adâ' la. Nu jhâ' lorot-perot ta' temmo dâ' remma nèka glowing apa remma. Mon ta' kèngèng suntik botok. Paè tajâ' adâ' iyâ. Tadâ' la. Sè pa'-bapa' nèka la ta' mèkkèr untuk kepentingan pribadi, terro maghântengnga, terro asapatona pantofel. Adâ' la, adâ' asi'na, dâ' emma'. Ah. Jhâ' rèng neng-enneng lè sanggu nangès. Dhâddhi la ta' sèpa', pon. Mangkana, empèyan, wahai na'-kana', sè dâ-ngodâ nènga, bilâ rèng seppona sampèyan ka'dinto andi' otang, harus sigap, karena itu untuk Anda sebenarnya. Loh, warisan kaulâ kadhi ponapa, Kè Musleh? Juwâl kabâjâr untuk otang eppa'. Nemmo empèyan, buktèyaghi mon ta' parcajâ. Apa kèna? Buktèyaghi mon ta' parcajâ. Nemmo empèyan. Ta' kèra rèpot, bhunten. Apa rè kèna? Jhâjhâlâ. Ai. Apa kèng jhâjhâlâng binè' rè? Oh, wong-guwong. Allahu Akbar. Pojhur lebbârân. Dhâddhi, ngèrèng. Dan kaulâ sareng panjhennengngan harus berpikir bahwa kita ka'dinto ghu-lagghu' bilâ ampon orèng towa sobung omor, majârâna otangnga ompama. Pon. Kita lanjut polè ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâli ka katerangan sè pertama, bahwa sejarah itu akan berulang. Ayo, bhidhân kaulâ ada tiga pembahasan malem arè mangkèn sejarah terulang. Apa itu? Pertama, pèrengngaghi. Setiap perjuangan, saya ulang, setiap perjuangan memperjuangkan agama Allah, saya yakin pastè cobâ sè madâl pertama pastè dâri dâlem, ta' kèra dâri lowar. Buru wah dâri lowar. Iyâ. Empèyan nèka mon berjuang, dâri dâlem pagghun. Majhâdhi' kaka', èpar, yap-siyap, yâ. Kala pengaruh, kala wibawa. Ghânèka berarti kadhi ponapa? Ya biasa. Kan bâdâ lambâ' ghuru bâdâ rèng mènta du'a ka ebhuna ghuru. Sambung du'a, Bu, abdhina malè dhâddhi orèng bhunga dhunnya akhèrat. Iyâ, èdu'aaghi bân engko', bâ'na malar moghâ dhâr bânnya' orèng sè dengghi. Bu, bu, bu. Madu'a nga' ghânèka sampèyan, Bu? Iyâ. Bâh, kadhi ponapa, Bu? Orèng rè, Cong, mon èghâdenggi'i orèng pastè andi' kalebbiyan. Berarti mon bânnya' sè dengghi, berarti bânnya' kalebbiyanna. Ta' kèra èghâdenggi, tan, mon ta' andi' kalebbiyan. Ma' èghâdenggi, yâ. Apana sè èghâdenggi mon jhâ' ta' andi' kalebbiyan? Betul? Jadi, empèyan mon bâdâ orèng dengghi ka sampèyan, bâji' ka sampèyan, tenang. Mereka itu iri, dengki karena mereka itu tidak bisa berbuat yang sama seperti yang kita lakukan. Betul? Karena ta' bisa, tan. Mereka itu dengki karena ta' bisa. Mangkana jhâ' pon bâdâ parbhâsan, bhendher napa enten, kèng acora' bhendher. Mon dhâghâng rojhâk, mosona iyâ la pagghun dhâghâng rojhâk. Èngghi. Mon tokang nyanyi, iyâ la pagghun tokang nyanyi. Kèng mon tokang pidato, kok kadhi ponapa èngghi? Iyâ ta' tao ghulâ, ghi' ta' toman pangalaman ghulâ. Bâdâ tokang pidato bâji' ka tokang pidato, pola bhunten pola. Bhunten. Dhâddhi ka'dinto. Tokang adzan pagghun mosona tokang adzan. Èngghi. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng pèdu-adu bân orèng. Sowarana bâ'na ta' nyaman, can orèng. Nyamanan Nin Saleh wae. Tokang adzan nè sè ta' nyaman rajâ ghunana. Anapa? Majâgâ'ân rèng tèdung. Sè asal ta' bhâjângnga sobbhu ghârâ-ghârâ bâdâ adzan sowara ta' nyaman, jâgâ, Pak. Pastè bâdâ ghunana. Mangkana ghulâ ta' panèng ta' setuju mon adzan man-nyaman ghâllu, mendayu-dayu, ngèdhâr, Pak. Ma' dhâddhi adzan jhâ' alarm odi' èpatè'è. Tèdung polè, tèngghi. Tèdung polè, padahal niyatta nyettel alarm, ma'lè napa? Ma'lè jâgâ. Kèng sè la monyè nong-keronnongan, abâ' ngèdhâ polè. Padahal ghulâ bân sampèyan can mon terro dhâddhiyâ manossa sè ahli sowarghâ kadhi ponapa? Lakè bân binè nèka saling membangunkan. Sènga' lho, tandhâ pettè', jhâ' sampè' kèr-mèkkèr man-dhâman. Dhâggi' pas saling membangunkan, èsangghu apa dhâggi'ân? Bangunkan tidur, bukan bangun yang lain. Sè lakè' jâgâ kaadâ', jâgâi sè binè', "Lè', jâgâ, Lè', jâgâ, Lè', jâgâ." Sanèka. "Jâgâ, Lè', jâgâ, Lè'." "Anapa, Mas?" "Tahajjud." "Eh, sangghu adâ' remma'a." Ta' jâgâ-jâgâi tello kalè, kertassè dhi aèng. Tapi harus ada MoU, perjanjian dulu. Sè lakè' sè nèka kèya, kertassè aèng, mon ta' jâgâ. Kèng amit ghulâ mèlè ta' ètampèlè, ya. Jâgâ, pas sholat tahajjud lem-malem. Wuh, kok lebur, nèng. Huh, pas maso' sowarghâ bhâreng ghu' lagghu'. Sè lakè' dhâddhi bidadari, sè binè' dhâddhi bidadari. Ghâjâ' ghântheng, raddhin, padâ maso' sowarghâ. Ro'om talèbât. Ya Allah, mon samangkèn kan mon tèdung adâ' rèng ro'om. Bâceng talèbât. È bhântal ro dâlâ bâdâ pettan adâ' iyâ ro. Jhâ' siyom, jhâ'. Aro bânnè mènnya' mèsik ro. Bânnè mènnya' mèsik ro. Aro biyasana du-praddu katambhâna ra-bârâ biyasa. Mon ècapo' budun tambâi dâri copa bâceng, leddhu, Pak. Kalowar sèghina, Pak. Iyâ jhâ' rèng makè buduna sengka sè ngèdingngaghi bâuna. Aghellâ' tokang jahit. Wah, nèka mangka. Nah. Mangkana tèdung nèka jhâ' bi-talebbi lagi, Pak, ghi. Mon ca'èpon dokter bârâmpa jam, Pak? 8 jam saarè samalem, soro tèdung, mèyan. Bhâjângnga bârâmpa jam, mèyan, saarè samalem? Bâdâ orèng dhâ-pendhâ nèka abhâjâng dhuhur sampè' satengnga jam? Tadâ'. Mon bâdâ sè satengnga jam, jâgâi, Pak, cè' ngèdhân rowa. La palèng 5 mennit. 5 kalè 5, 25 mennit. 25 mennit ibadana sampèyan. Ibadana 25 mennit. Tèdungnga 8 jam. Dâ' emma' arè, Pak. Hi, mon soro maso' sowarghâ kajâ' mapoko'. Amin. Essèna bukuna tèdung malolo. Apasa sè dhika kèya? Ghu-lagghu tèdung, oh, tèdung, dhuhur jâgâ. Marè dhuhur, abâ' la tèdung polè. Asar jâgâ, marè asar tèdung polè. Pas mella' polè, la temmo para' maghribbhâ. Maghi bhâji' apasa'a? Dhu ma' ta' palengngen lè'èrra. Lem-malem bâjâna maca Qur'an maèn dom. Tello' lèma'. Pangoca', matè. Ngèpèkèrè, nembè dâ' remma rè. Arè ta' andi' pagghun, Ca'. Tello'-tello'. Èkampè' kopè, Pak. Maghi mattowa majâdhi' èkampè' kopè. Dâ' lang-cangkolangna sakalè. Pas kadhâng paghi' bherri' beddhâ' dinna', mattowa majâdhi'en jârèya. Cangkolang ènomè ko, maghi cangkolang ngono bâdâ iyâ. Siyah, molaè Lailatul Qadar, malem salèkoran. Mon alako bhâghus, khairun min alfi syahrin. Lebbi bhâghus katèmbhâng 1000 bulân, 80 langkong taon, 83 langkong taon. Dhâddhi mon maèn dom, pas dâteng Lailatul Qadar, bhendher, Pak. Padâ bân maèn dom 83 taon, jârèya. Èghântèna apa jârèya, Pak? Ya, mon polana ollè ghânjhârân pasana, ta' iyâ, Pak, iyâ? Bârâmpa pasana nèka? "Man shoma Ramadan, man shoma fi sabilillah. Man shoma yauman fi sabilillah." Sapa orèng, dâ' emma' alatan ustad nèka, na. Dâ' emma', cong. Oh, nguduh, makana aperrang arè kana. Ya, maksudnya, semoga selamat. Jangan pernah mundur kalau ada musuh. Wuh, dâ' emma'. Mangkana ka Palestina, ro. "Man shoma yauman fi sabilillah." Sapa orèng sè apasa è jhâlân Allah, saarè bhâi. "Ba'adallahu wajhahu 'anin nari sab'ina kharifan." Makè bâjhâu sareng Allah 70 jhurâng dâri apoy naraka, saarè. Bân-sabbhân jhurâng sataon, berarti mon 70 jhurâng berarti 70 taon. Dhâddhi apasa saarè jhâu dâri apoy naraka 70 taon. Kalè 30 arè, jhâ' iyâ ko' ta' mètonga. Bitong dhibi' la. Dhâddhi, 70 taon kalè 30. Bârâmpa jâ la, tong-bitong dhibi'. Aèbuwân ghulâ bân sampèyan nèka. Bilâ ampon kalowar dhâri Ramadan, aèbuwân taon jhâu dhâri apoy naraka. Hah, bulân Sya'ban aghâbây polè, kènthang semma' polè. Aghâbây dhusa polè, kènthang semma' polè. La ra'-para' èlong, tatemmo bân pasa'an polè, jhâu polè. Hebat cè' ommat Nabbhi Muhammad nè. Mendekat, menjauh, mendekat, menjauh. Dâ' iyâ. Kèng sè sossa mendekat, maso', Pak. Nèka sejarah terulang, orèng ka'dinto bârâ' rabu mènabi berjuang, pagghun rèng dâlem-dâlem dhâddhi cobâ. Ana'na dhâddhi cobâ kadhâng. Binèna dhâddhi cobâ kadhâng. Andi' pèssè, mosollana terro èbângona. Adântè' yuran dhâri wali santri tadâ' ta' majâr. Andi' emmas. Emmas sè kèra-kèra pèssèna 150 juta. Bi' sè lakè' èjhuwâl, pas ngoca', "Ghâbây apa èjhuwâl?" Tan sè binè', "Ghâbây apa?" "Mosolla bi' engko' èbângona." Adântè' wali santri. Pas ngoca' sè binè', "Ma' èjhuwâlâ." "Ma' èjhuwâlâ." "Iyâ, mon adântè' wali santri, Dhi', bilâ sè abângona mosollana?" "La torot, nah, empèyan ta' èbâjâr." Arè, arè, mon rèng binè', rè. Empèyan ta' èbâjâr. Ngajhâri malarat. Mosollana paghi' èbângona. Dinah maghi' orèng. Iyâ, mon adântè' orèng rempa, Dhi'. Coba nèka, coba. Dinah èjhuwâlâ jâ' apa jâ' rèng engko' sè mellè. Maghi sè mellè, jâ' dhi' ghulâ. Rowa, Pak. Ta' nyapa, Pak. Dâ', maghi tèdung, Pak, kor-pongkoran. Polana mosolla, ujian nè. Ujian. Ah, mangkana dhâddhi kèyaè nèka para rabu berrâ', ghi. Mon ta' parcajâ, mayu ghâtè. Berrâ', berrâ', berrâ'. Anapa para rabu ma' berrâ'? Karena nèka perjuangan. Jâ' pon Ustadz Das'ad, aponapa ibadah nèka ma' berrâ'? Polana hadiyana sowarghâ. Jâ' sakèng ta' patè berrâ', kipas angin. Dâpa', lho. Dâpa'. Dâpa'. Hah? Bâh, bhunten. Belum. Perjanjianna. Belum. Dâpa'. Oh, dâpa' pon, yâ. Tambâna sakonè'. Lè bârâmpa, Bâr? Iyâ. Iyâ, rèng bi'-embi'an èpadhuwâ. Rèng binè duwâ' rè ta' nyaman, kok. Jâ' sakèng sèttong èpatobu bi' ghulâ, èpadhuwâ bân bi'-embi'an. Tadâ' rè. Kan bânnè sala nengko', rè. Mon engko' bilâ bhâi. Pon, è dissa' sè tè'-dântè'an. Pon, tambâi ghâllu ghi, sakejjhâ' ghi. Sejarah yang terulang yang kedua apa? Parèngaghi. Ghi? Perjuangan ka'dinto para rabu sampai kapan pun tidak ada ceritanya perjuangan itu selesai. Sampè' matè ghi' ta' marè. Torè, ghi' masa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayat la jelas pon, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Samporna pon. Tapi ternyata sampai sekarang perjuangan ndak selesai. Jhâ' dâ' budi ndak selesai. Jhâ' dâ' budi ndak selesai. Bentuk perjuangannya beda-beda loh, Pak. Sanèka, semakin banyak penyakit, maka dituntut harus semakin banyak tenaga-tenaga dokter. Itu kalau fisik. Tenaga-tenaga kesehatan, itu kalau fisik. Kalau non-fisik, semakin banyak penyakit sampah masyarakat, maka dituntut harus semakin banyak dokter-dokter jiwa. Èngghi ka'dinto, kaulâ bân ajunan sè bergerak di bidang pen-ngopènè masyarakat. Yasinan. Hataman Qur'an, salawatan, bân èn-laèn, bân èn-laèn, bân èn-laèn. Jika itu yang dilakukan para rabu, insya Allah pola ollè pendhânan. Lerres, ghi? Kan bâdâ orèng atanya nga' nèka ka kaulâ. Ghi, ghi, ghi. Lambâ' nèka ma' ta' patè bâdâ rèng apidato, ghi. Palèng ghun mosolla, morok, è masjid, morok, pesantren, morok. Rèng pidato nè sakonè', Kèyaè. Ma' samangkèn ma' pidatowan ma' è lombar. Yâ, jhâ' panyakèddhâ bânnya'. Kan sama dengan pertanyaan, kenapa nabinya Bani Israel itu kok banyak, ma' èghembuli? Mon Nabi, halo, halo, halo. Posang gitu. Mè' Nabi. Mè' Nabi ommat akhir zaman. Ka'dinto. Dâremma rèya. Corongan patè'è pola. Patè'è pola, patè'è pola. La torot, nah. Apa arè posang ghi' maghi apidato, kan? Padâ bân tèdung bânnè binè' mah bâdâ rèng noktok labâng, ro. Posang, haram posang. Sè ngantanga polè, ro, rèpot. Angobah ngèdhâ'â sakalè. Pon, èdingngaghi. Apalah. Wah. Nabina Bani Isra'il nèka ma' bânnya'. Tapè nabi di akhir zaman cokop Nabi Muhammad. Kan begitu, kan? Ulama adhâbu, Bani Isra'il nèka mellèr dâri talèbât mellèr, adâ' jhung mellèran bân Bani Isra'il. Ghembuli, Ustaz. È dimma bâdâ rèng ngako pangèran mon bânnè Bani Isra'il? Tè Fir'aun. Fir'aun jâ rèng pas ngako pangèran. Sampè' mangkèn è kanto nèka, è masa dâri Nabi Muhammad sampè' mangkèn, ghi' adâ' sè bângal ngako pangèran. Mon ghun ngako sapopo bân Malaèkat Jibril, bâdâ. Sapa ro lambâ' binè' ro sè lètèr ro sè bânnya'. Sè pernah amit ro matorona Malaèkat Jibril nèng è Monas, dhu, kah, Lia Eden. Bâji' kok koro. Ma' katoronna Malaèkat Jibril, jân. Enjâ', ma' ter-lèter ghâllu. Bilâ Malaèkat Jibril sè akabin? Huh, la, Malaèkat Jibril jân èpatorona nèng Monas èko. La teppa'na sorongko. Mon ngako dhâddhi nabi nyar-anyar, bânnya' masa Sayyidina Abu Bakar bâdâ, bâ. Musailamah Al-Kadzdzab sapa'an rowa. Bânnya', bâ. Nèng Indonesia bâdâ sè ngako nabi anyar. Sèra? Ahmad Musaddiq. Al-Masih Al-Mau'ud. Kan bâdâ dâ' nèka, ghuru. Nèka. Ghuru, jân. Èdâtengngè wahyu, jân. È Banten apa è dimma, jân? Ma' bâdâ wahyu dâr nyalādâr ka Indonesia. Mon lè' Wahyu bâdâ la, kan. Wahyudi sapa dâ' iyâ bâdâ la, kan. Mangkana sanèka, jân. Èdingngaghi, ghi. Kojhâ' parasaan, ghi, ta' napa, ghi? Orèng budhu ahli ibadah. Kèng sè ngajhâk sala sangka nè, Imam Ghazali nè sè adhâbu, orèng budhu ahli ibadah. Ibadah orèng sabârâng, kèng budhu. Orèng alèm ibadah, kèng bânnè ahli cè' santan, enten. Ghi' lebbi otama orèng alèm sè ibadah. Walaupun bânnè ahli ibadah, ahli rè ta' bu-ambu. Anapa polana? Sabâb mon rèng alèm sè ibadah bisa abhidhâ'âghi ka'emma ghânèka sè bhendher bân bhunten. Tapè mon sè budhu, kor la tatemmo bân ibadah, lè' ros-toros mangkè sala. Èberri'na conto ta' wet-rowet, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau ka'dinto pernah èdâtengngè sètan. Wah, tèra' dulu. "He, Abdul Qadir, engko' pangèranna bâ'na. Apa sè èwâjibhâghi sèngko' ka bâ'na ta' osa lakonè, bân apa sè èharammaghi bân sèngko' ka bâ'na ollè lakonè." Wah. Apa jân Abdul Qadir? "Ondur bâ'na, wahai laknat Allah," èko. Sem-mesem. Ma' tao nè. Jhâ' engko' sètan, èko. Apa jâwâbbhâ Syekh Abdul Qadir? "Ma' ta' tao. Arè ghun Abdul Qadir, kabulâna Allah sè ta' paraddhu. Nabi Muhammad sè palèng paraddhu. Asolat rèya hatta tawarramat qadamahu. Sokona sampè' bârâ. Masa' sakellas Abdul Qadir la ta' abhâjângnga?" Ca'èpon beliau. Arèya, mon abhidhâ'âghi mon andi' èlmo. Mon jhâ' sakèng ta' andi' èlmo, apa ngomoman, Pak? Bhâjâng ta' osa. Budhur la, budhur. Ngèco' ollè. Dâ' iyâ rè, Pak. Orèng bâgiyân dât-ngodâdhân jhât bâk, na ta' patè ghenna, wah, ngoca'. Aghuru kèrèya bhâi kana macaranya. Ah, ngoca'. Jaminan mon noro' engko' maso' sowarghâ, èko. Ma' modâ sowarghâ kèrè kana, èko. Ghulâ jhât la molè ka Madhurâ nèka, bâdâ kasus-kasus kaplingan sowarghâ, ghuru. Majâr. Sowarghâ pajâr. Dhâddhi samèter bârâmpa, can. Ghu. Ma' bârâmma. Sapa sè kowat majâr sowarghâ? Sowarghâ rèya jhâ' èkabling lakar, Pa'. Allah sè adhâbu, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah itu membeli. Allah itu membeli dari orang yang beriman. Tubuh mereka orang yang beriman, harta mereka orang yang beriman, bila dikeluarkan di jalan Allah, akan dibeli sorga oleh Allah. Kablingan, kan? Ta' osa mellè ka kèyaè, jâ. Ta' osa. Ollè kèyaè tèkadhâ jârèya. La sadhâka sampèyan ka masjid, dhâddhi la sowarghâ. La bhâjâng pas èpa', sowarghâ ghânèka èbelli bân Allah. Pas dhi-budhina, pas bâdâ olama adhâbu, neng dâlem Iqadul Himam èdhâbuwâghi, ayat rèya bâdâ bisyarah, bâdâ kabhâr bhâghus. Apa kabhâr bhâghussa? Bi adamir raddi bil aibi. Li'annal mushtariya alimun bihi. Dhâbuna olama, samporna ta' samporna, bâdâ aibbhâ tadâ' aibbhâ, kor la bâghi ka Allah, ibâdâ ka Allah, asadâka kaangghuy jhâlânna Allah, samporna ta' samporna, pagghun ètarèma bân Allah bân bhâkal èbelli ka sowarghâ. Anapa? Karna Allah sè ngobângè jârèya la tao, la cè' taona bahwa mon kalakowanna manossa ta' kèra bâdâ sè samporna. Allahumma shalli ala Muhammad. Jelas, pon? Ayolah. Iyâ. Bâ' ghulâ napa jhâ' sampèyan? Èngghi. Ampon, cokop èngghi, cokop. Dina ghi-ghiri kanu. Jhâ' bânnè karebbhâ ghulâ. Dhâddhi, para rabu, maka dhâri ka'dinto, torè. Pong-pong ghi' odi', ghi, Pak, ghi? Pong-pong ghi' odi', ghulâ bân sampèyan pabhâjheng ibâdâ, pabhâjheng asadâka, pong-pong kesempatan masih ada. Betul? Wan, du'aaghi, mosolla nèdhâr sajâna barokah. Trè-santrèna ollè èlmo manfaat barokah. Pola sè nè'-kènè' rèya dhâddhi ulama-ulama besar ghu'-lagghu'. Ghulâ ghellâ' bâdâ orèng KBD sè dhâddhi duta besar Tunisia, kadhâng. Sèra? Zuhairi Misrawi, ghi. Ghi. Ghellâ' entar ka compo', èsambut bân ghulâ polana la dubes. Padahal beliau kèng ajhâng-onjhângnga ka ghulâ. Ka KBD. Kèng polana dubes bi' ghulâ, ya anu, èsambut ghellâ' è compo'. Ghulâ sè takerjhât carètana beliau. Embu' ghulâ nè tokang juwâl rojhâk. Bapa' ghulâ nèka biyasa. Nèka padâ buta huruf. Kèng ghulâ andi' semangat mondhuk neng Al-Amin, bân ghulâ molaè dhâri kellas sèttong ghulâ pintang kellas menurun. Pas sareng kèyaè pakon melanjutkan ka Al-Azhar, ghulâ mangkèn ampon alhamdulillah dhâddhi duta besar Indonesia untuk Tunisia. Dhâddhi, èdingngaghi. Makè pottrana pasèra kor la bhâjheng molja. Jhâ' yâ-cèyaè pottrana nèka. Dhu apa, Cong, mon ana'na rèng tanè pagghun dhâddhi rèng tanè? Ta' ollè. Ta' ollè, ta' ollè. Anapa para rabu? Karna Allah mon kadhung aberri'na pangkat, ta' mèlè jhâ' pottrana pasèra. Èngghi? Ayo belajar. Sapa tao nèka rèng Jhâbendhâr dhâddhi presiden ghulâ. Aro potongna bâdâ sè nga' Prabowo. Bâdâ sè nga' Jokowi, jâ. Aro bâdâ sè lempo, bâdâ sè koros. Dhâr teppo lènjâ' bânjâng. Bâdâ sè dhâddhi ulama, ulaku. Nèki. Alhamdulillah. Ibu'en, jhâ' TikTok malolo, Bu. Jhâ' nèngghu sinetron malolo. Ajhâri du'aaghi ghânèka. Bapa'na nyarè, Pak, biaya sampèyan, Pak. Pasakola, pamondhuk. Nemmo pagghun, Pak. "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqihi." Allah nangghung rejekkèna orèng nyarè èlmo. Pagghun nemmo, Pak. Nemmo, nemmo. Ghi kor usaha, jhâ' ju'-toju' malolo. Lagi pas ngoca', "Nemmo, nemmo." Yâ, ta' nemmo, yâ. Aghuli, Pak, aghuli. Mon ta' aghuli, ta' kèra nemmo, tan. Saka'dinto mator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.